Kardom, arni kimi kardom nanglitum nangpajirlo, kardom. Lasi pini abangke neli lamthe aputhaksi nanglitum aphan nangthanji. Lalo, neli penang an juibom, dobom lapen pu dambomlo, lapen penang an jirpo jirpi sami chechini dopiklo. Halaso kachechini along neliphan penang an neli jirpo neli jirpi atum neliphan mehang kethek arni mate birthday nangkachini kangtung atum dovek. Sitame neli sami penang an cheme-o pu sami lapen chelang-o pu sami neli mehang kethek achiklo lapen mehang kethek arni abangke neli penang penung thanthe, nangarjulo pongte lapu lapen pen kangnek pen lapen lam kachesan pen paduidetpo neli thanthe ti. Amatsi neliphan emahang kethek arni mate birthday arni nangkachini kangtum atum dovek. Sitame neli thanthe ajoine aning ke-oi atum sami dodo, ya lapuson jo. Amatsi penang an aningkan dolo, ningkan kethom bak dolo neli birthday celebrate tang. Sami neli ningkan pho pensi isi birthday abangke pathetan pathikji pusi neli pathik. Penang an arta ahut abang neli celebrate re sami dat kedamtang aningkan, ningkan kethom bak dolo neli birthday celebrate lapen neli jirpo neli jirpi atum aphan kehang bang 25 ni do neli hanglo sami dat ta isi privacy mate pachethang thepin pensi neli anesan ave sami pacholo. Sami alanglitum sami aning ave, alanglitum sami chinine bon. Sitame manghuhak titi. Lason thaksi nang kaprek kaprek atum abangke chininepin atum do. Nang lapen nangkachini kangtung atum do. Lasi pini abangke neli mehang kethek arni abangsi komantu ma, kopi arni ma neli nangthanji abang aphansi nanglitum along nangcheklang thulo. Lasi nanglitum pen, nanglitum aphan nangchethanji abangke pini pen chininon, lapen pini pen nangchethanlo. Neli mehang kethek arni abangke November 26 arni lo, mate November achiklo arni abangke 26 arnisi neli mehang kethek arni nangmanlo, lapen neli mehang kethek arni abangke neli hokponbomlo. Lapen neli mehang kethek arni abangke November 26 lo pongte Debo Teron amahang kethek arni nangkemanlo pu nanglitum sami chini melo pusi neli jongjung pen sami nanglitum aphan puthot nangpachini thulo. Lasi pini alamthe abangke neli birthday mate neli mehang kethek arni abangke kachini atum aphan kepachini alamthe abangsi nanglitum athengno nangcheklang thu. Lasi lapu-an pensi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom.